alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onorálla aijja aró uggwá beci full information ola video banair. Onorá faille saiba, fottí uggwá maincé zetará ehón My Service account ibá banaiyó, ehón already register goijjó, góli no zanor, ar keéngorí account bana, ar dase zedún mosala ókkol añáre beci issá maincé fusár goijjé de asé, íinoré aijjar video ibár mazé onoráre ekkán ekkán cúndor gorí buzái diyum. Ar itarálla aññí beci focus goijjí aijjó, zetará account ókkol banai no faró, hon torika loiré onorá sóiyi ar dase asan torika loiré tuñí account ókkol banaiba, inor mutallek aijjar video ibár mazé onoráre cúndor gorí buzái diyum step by step. Beci asan gorí aññí onoráre buzái video ibát. Añáttu fottú zeddúr kucíc asé eddúr goijjí, yar age uggwá video banaiyí, ibá kuare e tulota Z foijjonto, mani tuáñttún zedún ham ókkol gorá foré de asé, ín bekkúlun aijjar video ibár mazé onoráre dahái diyum. Tuñí account login gorí no zanor de beci issá maincé sual gorér hísabe. Onoráre age foila sátot tuñí asan torika loiré keéngorí login óiba, tuáñttún already tuñí thiañ di banaiyó, tuñí nize banaiyó, ar password foráiyó, keén keén goríba, inoré aññí onoráre dahái. Foila sátot account zibá bana asé, ibá bekkúlun ibár bútottú na, Google Chrome zibá asé, ibár mazé onorá góliba. Ibár mazé gólileyóre, yar mazé, website ibár mazé aibá. Bek zaigá aññí yar age kúla accíl hísabe. Yar mazé onorá My Service ibá mailló de aibá. My Service Portal endilla guñça link kúla onorá dekón niya, yar mazé ibá mariba. Yar mazé ibá maille mottor tuáñr héçe iya My Service Portal or bútore dekón né. Te héçe nise aibá onorá. Ere dui kisimma manúic, foila er beci issá sual gorér de manúic, zetará maincóttun banaiyé, nize banaiyé bó login gorí no zane. Login gorér de tó ibár mazé góli, ziyán ekkán onorá beci issá maincé añáre lal leká loiré ekkán screenshot share gorér de asé. Yían tuñí account bana félaiyó gorí tuñí, tuáñttun ibár mazé ar honó ham nái, etolla tuñí ibár mazé kessú no sibiba, tuñí sibiba de ibát. Tuñí account bana félai de tolla, ibár mazé login or mazé siba foribó de, tuñí no bana de óile uore uggwá siba foitto de. Te ki hemikká aibá? Hemikká aibá de yar mazé login or mazé siba mariba. Yala, yar mazé onoráttun uggwá email mager ar uggwá password mager. Ibá email tuñí zibá My Service Portal account banaiyé de asé, yar age ei email ibá diba. Aññí onoráre dahái. Yar mazé fottí uggwá maincóttun endilla gorí save goijjá tákibo. Auto save goijjá de asé, password ó tákibo, Gmail ó tákibo. Yían tó siba maijjó gorí de asé yá. Tuáñre yar mazé sign in olla option arekká siba mara foré, te yían siba maijjó. Yá zibá tuñí email golaiyé de asé, email ibár mazé tuáñre OTP uggwá dibo, yían sibi dilé. Yá tuáñr ei Gmail zibá asé, ibár mazé za foribó. Gmail ot zaite tuáñttun entu baár neli zai faribá, ar direct Gmail ot hoiyó tuñí góli faribá. Yar mazé onoráttun aiyóre ekka gorí wait gorá foribó, dekí no message aiccé dé. Yar mazé show ziyán asé, yían mari hemikká zaile, ere fottí ekkán message ziyán noiya aibó, yían tolottún aibó de, onorá ere góli mottor, iín dekíle mottor, ibá buli thaire bozon, ibá sibiyóre boi táke de asé, ebbe nisottún aibó. Ibáre engori copy goríba, copy gorí baade onorá hoçé zaiba hoilé, óde óde foila giyé de zaga ziyán asé, yar mazé dei faribá asan torika loi. Toi yíanttun verify code ziyán asé, yían sibi dile mottor tuáñr account zibá asé, ibá ehón kúli aái zaibó. Onoráttun ekka gorí wait gorá foré, wait goille mottor tuáñr account híba kúliyóre aibó. Dekón né? Ibá óilde login keéngorí goré tuñí account banaiyó, dekón né account banaiyó, ere bekkún asé de. Ar zodi ki account no banaiyó óile, ibár mazé mani tuñí My Service Portal account banaiyó, mogor de asé information no boré, óile nilla gorí no aibó. Te tuñí zeddúr boijjó, héddúr de dahá de nilla asé. Te yala tuáñr information zedún asé, iín tuñí eddúr check gorí sai faribá. Iínor mutallek aññí video banaiyí de maincé account uddá no bana héndilla time or mazé. Te onoráre ziín aññí information ókkol didde así, ekkán ekkán onorá sóiyi lob faiba. Eddúror mazé yá tuñí keéngorí login ó yían cíki faijjó buli acá gorír. Yala zaiyum de main video topic ot. Yala saiyum de manúic uitará zetaráttun endilla leká yían kiyólla yían onorá saiyó. Iín beci maincé dedde tolla aññí iínoré onoráre ere kuare muúntu aníyore de asé bekkún detail uddá no lukaiyore dahái dir. Kiyólla hoilé mesalot tuñí Refugee Malaysia website ot giyó. Endilla gorí goilló, yar mazé My Service Portal ibár mazé giyó. Kiyá nise aiccó. Nise aái baade, yar mazé tuáñttun ibá age login goijjá account uggúa asé, mani zibá Gmail asé tuáñr, híba loi tuñí account kúlilo, tuñí yó to dá motto góli baiccá mazé ibá mazé ibá óra. Añáre foto de diyanor giya dahái didde onoráre. Yíanttún yían siba mariba. Siba maitto de no mani, endilla gorí maro diya de onorá oinno video ma dahái de hín dase ede, golot zagar mazé estemal goró de yíanore cúndor gorí clear gorí didde. Yala email ibá endilla gorí save óiye tákiya. Mane ze honikar fúnor mazé tákiba untún auto save ói zagói. Te yar mazé zodi ki tuñí send verification code maijjó engori saiya. Yar mazé code aibó zodi. Code hoçaibó engori Gmail or mazé de hoçaibó code ibá, code diba de kiyó ekkón kúla zane no za. Gmail or mazé zai. Yá code ehón aiccé. Yá code ibá. Yá gorí entezar goró onora. Yá dekón né, endilla añáre foto no de engori de asé, beci maincé foto ókkol diye de asé, añí onorar zin foto wagaira diye de asé, bekkún cek goijjí, mogor onorar beci maincé endilla voice note ókkol diye de, añí aijjó de sai no fari de asé. Te yíanolla añí maf sai, kiyólla añí uggúa de ham gorí de manúic, zeddúr fare añár muúntu zin fore híinoré de añí reply goijjí de asé, zin tole fori giyé de asé híinoré reply gorí no fari. Ede endilla zetarattún aiyéra kiyólla edde hoi faro né, ehón cúrur mazé hoiyí de onoráre, tuñí ekkón banaiba de ekkántun, góliba de ekkántun, góla zodi ki golot goijjó hoilé endilla ói zaibo. Tuáñttún góla foribó de, nisor íbattún. Añí onoráre dahái aram moto. Tuáñttún ekkón asé, yían onorá cúndor gorí fúinno, tuáñttún ekkón asé, tuñí sign up or mazé, onorá cúndor gorí fúinno, tuáñttún ekkón asé, tuñí góliba de nisor guáttun. Zodi ki noiya ekkón bana forer, héngoilé uoror gua sibiyóre banaiba de, keéngorí banaiba, aijjar video ibát onorá cúndor gorí bekkún detail or sáte sai faribá. Ibár mazé siba mara foribó. Yá code zetó todo dóiye, yar mazé endilla gorí dola gorí uçíbo, yá fúnor nombor uçíbo. Yar mazé fúnor nombor tulíba, zero diya no foribó. Añí fúnor nombor gólai. Ibá zero no tulíle faribá, tulíle faribá. Yar mazé send verification code ziyán asé, yíanor mazé siban diba. Yala code ur message aiyé dé, message or mazé code dibo. Foila dile Gmail ot. Code aiyé 840898. Yá code ibá diyóre abar yar mazé verify code diba. Zodi ki code no aiyér hoilé yíantu lamar gán sibi saiba noiya code olla. Yar mazé aiyóre onorá, age entún uggúa hóruf basiba. Yían cúndor gorí saiyó, beci manúic yar mazé no buzé diya. Yar mazé tuñí endilla gorí félaiba, age ibá sibiyóre dhoóñr ator gorí félaiba. Mesalot ibá A loiyé. Ekkeda furaiyé. Tóbade yara cóñço ator uggúa hóruf luwa foribó, kúla hále no ówa foribó. Bekkúlun milai, añí ki ki milai saiyó. Yar mazé mesalot íbar email or nam endilla, onorá kintu basiyóre diba zar uggúate. Yar mazé P. Ín ódde tuñí ar mikká lekí faribá, ín ódde tuáñttún ammótto góla foribó nise. Yala A P di Yá dhoóñr ator óiye, cóñço ator óiye, yala nombor gola foribó. 1212. Onorár gún onorá diba, ín aññí daháidde onorá buzá fán. 1212 di. Ín lekí yó raká foribó, tuáñttú moto fora zaibe. Yá dhoóñr ator óiye, cóñço ator óiye, nombor óiye, yá tuáñttún ar fudún jinis gola foribó de, ei yá mazé aibá 1, 2, 3 loiyóre giya asé diya, ei yá mazé aibá, eçé fudún, behásura fúça muça asé diya, ínoré sibiba, mesalot star ibá di. Star ibá di, toóu aijjó táiye nouwa no fura de tolla edikkán, ammotto, entú tuñí nombor dile faribá. Yala, onorá dekón né, yar mazé kessú nái diya, lal leká fudún aiccé de giyé de. Yala, eçé zin din hoiyé, onorá zendilla deháiye, endilla gorí goijjé de tolla. Yían mazé zendilla diyó, yá endilla gorí same tuñí ódde diba, mang one, mang óile ham noóibo kiyólla, onorá lekítto hí de fora zaibo de tálla. Te yían mazé aññí amotto cutting golai. Yala dekó na, uore zendilla golai, nise yó endilla óiye de tálla, onorár ziín hodún lal ói táke de, yá asé hálot hín giyói de, yíanottún yala create account ziyán asé, yíanor mazé siban maribe. Yían óilde tuáñr account banar process. Yían onorá daháiyum de keéngorí tuñí account banaiyé de íbar mazé góliba, íba kauri time loibo yían mazé kúlite. Te onoráre dahái. Yá code íba loi, loi baade dekó na íba automatic golar goi de, tuáñttún agor account asé de tálla. Te kessú maincóttún ére code salor, ar de asé email salor, étolla onorá photo ziín dekó de asé, híinoré sóiyi gorí goríba. Tuñí zendilla diyó endilla ónna saiba. Ére betal ór óile tuñí diyó de ín golot óiye de tálla. Te yala foila onorá yían mazé nise aiba. Íbar mazé ekkuare ki ki daháir óile onoráre account keéngorí bana, ar account banai baade keéngorí login goré, aró kessú daháiyum de keéngorí íbar mazé ekkuare aññí dui zonoré add gorí daháiyum, ére beci sá maincé ezzon gorí farer ar ezzon nofarer, endilla complain ekkán de asé. Te yían mazé onorá start now ziyán asé, yíanor mazé siban mariba cúrut. Start now baade yían mazé areggúa page or mazé aníbo tuáñre, tuáñttún yíanottún yíanoré siba foribó. Now enter my data ziyán asé, yíanottú gón gorí siban diba, kauri entezar goríba. Noká kúlor engori de asé, kekká sibile aró ulda fulda ói zaibo, étolla entezar goríba. Ehón yían mazé zibá manúic tuñí foila goródde asé, íbar nam diya foribó. Íbar detail ín golai. Yala yían mazé nam golai, nam golai baade yían mazé date of birth tuáñr óiye de tarík uggúa zibá. Yían mazé nise aái baade yá onorá ki diba óile date of birth hoó de zibá tuñí óiye de uggúa tarík asé, tuáñr bocíri yían mazé buwái diba. Iín hoçé faiba óile tuáñr document ot ar ziyán apply goijjé de habos asé, héçe tákibo de nombor ibá, buijjó né? Ibá zibá uggúa uottún asé íba. Eçé ói maincé de asé mani aiccé de taríkor mazé date of birth golai di boi táke, étolla onorá ibá uottún cúrur mazé zibá uggúa tarík asé yá, date of birth ot leká yíano tákibo yá. Te e nombor híba eçé lekí diba zendilla asé endilla. Te tuáñr boc, je hoñtto óiye de zibá uggúa cón asé uá, íba diba. Iín eçé onorá lai pura de kessú skip nogorír, kiyólla fottí zone cíki cíki goró onorá, iín honó maincóre thiañ di gorá dile hon gorí nodi, buijjó né? Te yían mazé country of origin ziyán asé, tuñí hoçiyar manúic, eçé yían mazé góliba, góli baade ekká beci gorí nise de aiba, M or mazé de aiba. Ebbe last MY asé de ibá eriya. Miyama yían diba, diba de yían mazé tuáñr sex, tuñí ki maiya morot yían basiba. Yían mazé góliba, góli baade yían mazé tuñí zodi ki morot ór héngole ibá male ibá diba. Inot tuáñr reference number or ziyán habos asé, eçé asé. Te yíanottún amotto religion basiba, religion or mazé Islam yían basi diba. Basi di baade yala zibá uggúa tuáñr reference number asé, ibá mazé onorá golti nogoríba, sóiyi sóiyi gorí diba, zendilla asé endilla gorí gorí. Yala reference number golai mai. Tuñí copy gorí aníle aró tuáñlla asán, tuáñttún eggúa eggúa siba noforibó. Te yían mazé aiyóre marital status ziyán asé, yíanor mazé onorá biyata na biyata yían basiba. Eçé abiyata óile, gura óile yíanolla single yían estemal ó, ar biyata óile yían, ar endilla sára sáijje ói zaile endilla, ar endilla rari ói zaile uá, endilla ar siro ói giyé goile, ar de asé biyalla endilla engage goijjé de óile yían. Ar eçé bout dhoilla lekí de asé, common law, married, unknown, ar kessú no sinor goile de asé, yían dile fariba. Te beci issá fusár gorí baade diba. Ítara single hoiyé dui zonolla gorí de yían. Eçé age foila zibá ehón nam tuillé de asé manúic íballa. Din yían ekku fúañti gorá no za, buijjó né, ekkán ekkán gorá za de. Te yala e page ibá óiye, eçé ammotto check gorí saiba, kiyólla hoilé eçé nam betel óiye hoilé asé tuáñttún ammotto wapes eçé daiya foribó, ar zodi kiyá submit goijjó hoilé asé tuñí bodoli de no fariba na. Etolla yala yían mazé next ziyán asé yíanor mazé sibi diba. Yala page ar uggúa mazé aiccé, step 2 mazé, yían mazé tuáñr hontún aiccé ekká option fusár gorér, eçé automatic Miyama aigiyé. Te Te bade yiántun tuñí amotto select goríba de Myanmar hon part ottún aiccó, ére Bormar zin Peini Dain asé, inor bútore nam ókkol asé ére. Te añára Rakhine Peinir ziyán asé, yián añára diyum. Yiánot di bade amotto tuñí ehón Malaysiar bútore hon zagar mazé táko, ére full address honó nolo bana, state or nam loibo de tolla onora. Malaysiar zin state ókkol asé, inor nam asé. Manúic íba Kuala Lumpur mazé táke diya. Yián basí diba, Terengganu táile yián, Selangor táile yián, Sarawak táile yián. Te beci asan óibo de onora dháke endilla ekka ekka fori zane de, endilla uggwá manúic rakíba. ABC r hóruf nombor sine de dúrile de onora gorí fariba. Yián mazé Sabah ar Pulau Pinang. Yián mazé Perlis, Perak, Pahang, Negeri Sembilan, Melaka, Kelantan, Kedah, Johor. Ere bútore amotto Kedah yián dóro, ya Kedah mazé Alasta asé, ar Sungai Petani asé, bout dóilla nam ókkol asé ya. Te onorattún bana or ziyán ekkán bodda state or nam asé, yián dile ói zaibo goi. Te ibá manúic KL ot táke hísabe de asé, añí yián mazé diyum. Te ehón tuáñttún fusár goríbo de, hoñtte tui eçé aiccós, endilla ekkán date fusár gorí, yián mazé, Malaysiar mazé aiccós de date yián tuñí yián mazé diba, zendilla tuñí yar age apply goijjó de habos asé, ín diba de, buijjó né? E zaga yiánor mazé maincé asé ya, boc diyóre boi táke. Etolla hodún maincóttun endilla date or mazé ziyán ekkán problem aiyé de asé, yiánor zoriya, yián mazé tuñí diba de, tuñí aiccó de tarik híba. Añí lekíyore di. Eçé tuñí ibá no sibar age ya, ekká agagura dóre cek gorí saiba. Diyo din sóiyi sóiyi óine sai bade, toi bade next mariba de. Ende ail dekír ibá sibi de hodde hola engge engge mon zokka sibile duk faiba, etolla onorare agottún yián zanai dir. Yá zedún detail ókkol yar age bóijje de asé, eçé yián mazé aigiyé. Ai bade onoráre aró mottó yián mazé next option ekkán diya. Zodi ki eçé diya mazé sal óiye óile tuáñre yiántun aró mottó option diyé, yián sibor óile óde óde wapes ehón ziyát aiccé yián mazé zaiyum. Yían añára next zaiyum. Next ibát ailé mottor onoráre yián mazé ekkeda hotá ítar ottór zanai dide ki óile zibá uggúa email diyó de asé, ibáre tuñí bodoli no faribá, buijjó né? Hétolla yá sair lombor step or mazé aiccé, ailé mottor yián mazé onoráre zibá uggúa email diyó de asé, ibáre tuñí bodoli no faribá hoiyóre ekkuare ítara zanai der. Hétolla tuáñr email ibáre tuñí sóiyi gorí cúndor gorí rakíba, fónor nombor. Te bade yián mazé aiyóre yá tuñí mani hotá cúndor gorí zano de language ibá basíba. Añára Rohingya hísabe ibá baccúm. Basí bade óde onorá next page ziyán asé yián mazé aibá. Yián mazé aiyóre yá tuáñre hudún sual fusar goríbo, inor mazé onoráttun beci úñciyare mani juab diya foribó, kiyólla hoilé eçé tuáñttun áñçite muckil né, fúnte, saite muckil né, ar fúnte muckil né, endilla honókkan tuáñttun biyaram asé né, muckil asé né, endilla fusar gorér. Te tuáñttun hínor zoriya honókkan modot lage né, fusar gorér. Te yián endilla no de ki tuñí yián mazé eéñte añáttun biyaram no táiba de asé, engori asé dile, hín ítara cek goríbo de, buijjó né? Hétolla onoráttun asé engori yes diba, nái engori asé dúr rai diba, eçé no option agelóta baccá asé. Te hétolla onorá ziyán diba, yián sóiyi gorí diba. Ar mottó yiántun mesalot ibá aññí gorí diyó, morottu maiyafuain dólla gorór engori asé, zodi ke tuáñr bouttún 7 maccá, 8 maccá, 9 maccá zodi ke gaa mazé pregnant, gas cómoi engori asé, onorá yiántun yes yián basí diba. Te eçé 6 maccálla, 5 maccálla endilla no de, 7 mac, 8 mac, 9 mac in diye, mogor inor zoriya ítara óit fare manúic inoré zoldi giya goríbo de endilla ekkeda buzá zar ítara diye hísabe. Te endilla kessú no tákile onorá kessú no diba, eçé automatic in de asé select goijjé asé yá. Te yián mazé yá next yián asé yá, e yiánor mazé siba mariba. Ar manúic ibáttun biyaram asé kiáñilor mazé. Te yiánolla asé ibá diye áñçti muckil óde yiánor zoriya yián option diya zar. Endilla no de ki tuáñttun biyaram asé, mani no duk faile duk far héen gorí dile in daktoror report ókkol cek goríbo de. Manúic ibáttun X-ray asé, uán yián zedún document ókkol asé bekkún asé. Hétolla aññí option yián di dibo, buijjó né? Endilla gorí fakkáibo. Toi eçé beci issá fung zin asé, inor mazé zodi ki RAM cóñço gorén hoilé onora uggúa endilla fatol mikká fungor mazé goríba, kiyólla in RAM cóñço hoilé de asé fungor giyar mazé eddur bol no goríbo. Yían asé ar uggúa page or mazé aigiyói 6 lombor step ibát. Ibár mazé onorattún foto diya foribó de, fotoré saf gorí gorí diya foribó. Yían mazé onorattún foto dibar sáte monot gorí raká foribó, ziyán tuáñr muk asé, yíanore cúndor gorí saf gorí for gorí dahá za fán gorí de asé, tuáñttún ekkán foto agelóta mari ittó hoilán duwa. E foto yían de asé tuñí ehón maillé faribá yíanttún, ar yían mazé tuñí upload gorí faribá, tuáñttún agor maijja asé de, híyanor zoriya. Tuáñttún foto yían age asé hísafe de yían sippum. Ar yíanttún take a photo hoilé de asé tuáñttún camera bodolibálla option uçíbo, camera mun dhak fis dhak lamattún neilla. Ibá sippum hoilé lamattún areggúa option kúlibo. Ibár zoriya tuñí camera re mun fis gorí faribá. Te yían foto maijja asé hísafe de asé añí yíanttún upload photo ziyán asé yían sibi diyum. Eçé foto siba maille mottor zedún document tuñí save goijjó de asé, ín bekkúlun kúlibo. Te añí yían di, yían mazé foto diyó de yían zodi ki tuáñttún saf no federa óiye goilé de asé, tuáñttún bodola forer goilé yíanttún retake ar de asé upload, mane foto dibálla option asé. Ar diyó de yían sóiyi óiye goilé de asé, yíanttún yes continue yían sibi diba. Yían ziyán foto diyó de asé, foto add óigiyoi hoiyóre right diye dekón né. Te bade yíala nise aibá. Te yíanttún ekkán tuáñre document golaite hoór, tuáñttún ki document asé. Foila select an option ziyán asé, yíanor mazé sippum. Eçé bútore añárattún beci issá, mane biyar habos tabos táke de asé, te añí beci issá option ibáre basi. Kiyólla añárar zin document ókkol asé, legally honókkanor mazé save no gorí de tolla, yíanore siba maijjum. Siba mari bade ibá yían mazé zibá uggúa tuáñr reference number asé, ibáre tuñí di faribá. Baki zin hudún document ókkol asé, ín tuñí fisé aró add goríbolla option asé, añí onorare dahái dim. Tuáñttú mesalot sensor habos asé, ar Bormar EIE card asé, ar oinno honó Bangladecor smart card, fottí ekkán tuñí eçé add gorí faribá. Te yían mazé yá ziyán ekkán tuñí document baiccó de asé yá, e document yíanor uggúa nombor zibá asé, híba diba. Yían mazé añí reference nombor dim, onorattún endilla Bangladecor smart card asé goilé nombor íba yíanttún diyóre gorá zaibo yá, buijjó né? Ibá reference nombor di. Te ehón onora yían mazé zin hudún option ókkol asé, inor date hoñtté zaibo, in hoñtté faiyó, zin hudún asé, in optional eçé dekón né. In sára optional yían tákile yá, in no dile faribá tuñí. Yíanttún aiyóre next ziyán asé, yían sibi diba. Option ibá mazé aiccé, aái bade yá 7 lombor step or mazé aiccé, onora dekón né. Yá ehón ziyán tuáñttú document asé hoiyé de asé, e lombor diyé de document ziyán asé, híyanoré foto mage diya, buijjó né? Eçé ar tuáñr foto diya no foribó, yían mazé tuáñttún diya foribó de ziyán ekkán document or foto asé, e híyan diya foribó de, eçé dekón né, onorare icára gorí diyé de. Te yíanttún document or foto ki diyum hoilé, añárattún ebbe honókkan kessú nái hoilé, reference nombor ziyán asé, yían, reference nombor ziyán habos asé, e yían diyum. Yala foto kúille, foto mazé ziyán habos, yar age foto loiyé de asé, yían mazé siba maijjum. Siba maille mottor yían automatic eçé de aiccé dekón né. Te yala yían mazé continue sibi diyum. Ekka gorí fakkáite deri gorí, uá tolla, añí in fakká din haçi felair. Yían mazé onora dekór, document add ói giyé de, zodi ki tuáñttún diyé de document yían bodola forer goilé, entún bodoli faribá. Te yala emikká aibá. Fottí ekkán detail tuñí dekíba. Yá onorare foila hoilam de, tuáñttú zodi ke aró héndilla document ókkol asé beci gorí, tuáñttún zedún asé edún tuñí entún ibá sibi sibi gorí di faribá. In mane tuáñttún asé de document in zodi ke mane tuáñr uggúa sóiyi refugee de ar Bormar manúic de yían sabut di faredde óile asé, yían tuáñlla aró asan óibo, tuáñttún endilla sensor habos ar bout dhoilla bodhoilla document ókkol asé, in ibá sibi óile option kúlibo, eçé zaiyóre upload di faribá, ehón dahái de endilla gorí. Te yala zin añí ehón foila diyé de asé, in yíanttún submit gorí dim. Yíala page uggwá mazé zibá lastor page asé íbat. Te yíanottún tuáñre ekkán sual fusar goríbou, zodi ke tuáñttún e file ibár mazé tuáñr aró family ókkol add gorá foré goilé tuñí yes sibi diba de. Ar tuñí bana uggwá single manúic goilé tuñí yián no sibiba, buijjó né? Tuñí yián no sibi diba. Te ehón aññí onoráre deháiyum de keéngorí tuáñr family mazé aró uggwá manúic tuñí add goríba. Ehón ziín uggwá maincólla goijjé de asé, íbar báiyoré add goríbou de eçé añárar moto. Etólla onoráttun endilla egana asé goilé tuñí yes sibi diba, ar egana guccí honikkoré add goríbolla nái goilé zetaráttun UN or card nái, endilla maincóre add goríba de, onoráttun card asé de maincólla no. Yíala tuñí yíanottún sibiba de, manúic uggwá card no fa de etólla egana uggwáye yíanottún yes yíanoré sippún de. Yes maijjibar ar uggwá kúli aiccé. Mazé ar ekkán page kúille, yíanor mazé fusar gorédde, "Has this person already registered with UNHCR?" Manúic íba ki UNHCR Malaysia mazé register óiye né ki age lóta, endilla fusar gorér. Te manúic íba register no de etólla noní añárattún eçé apply gorá foré de, yíanolla añárattún option ziyán ekkán de, yían mazé onorá no asé yá, yían sibi diba. Ar zodi ke yes sippó goilé tottún eçé register gorá no foribó, tuáñlla ar uggwá page kúli de asé, eddúr ma fúrai zaiba. Etólla onorá yían mazé no sibiba. No sibilé mottor manúic ubálla detail golaibálla option kúlibo de onorár muntún kúlir. Yíala dekká na, óde óde foóila sátot, eçé foóila age uggwá zibá manúic goijjé de asé, híballa zendilla gorí page kúille, endilla gorí yíala dusára lombor zibá uggwá manúic tuñí add goródde asé, íballa kúlibo. Yían sibi diba. Eçé dekó na onorá, óde óde íballa, manúic íballa háñtto step gorá foredde, yían mazé leká dekór onorá new family member hoiyóre uiththé de. Yar age mani yían no uçé kiyólla íba tuáñr family mazé add gorédde manúic hétolla. Te yá onorá same jiníc uin goríba. Te entún híba tuáñr ki lage, aññí tulí diba uggwá bái, bái hísabe de asé, brother option yían tuaiyóre diya foribó. Te yían mazé uore. Yían diba. Yá diyóre exact óde óde foóila zendilla goijjílam ehón, uggwá maincólla. E manúic ibálla tuáñttún same óde óde detail hín bóra foribó, buzí faijjó né? Te ibá video lamba ói zaibou de etólla aññí yíanottún hín skip gorí félair. Last ottún zaiyóre onorá keéngorí tuáñr giya My Service Portal or zibá uggwá profile asé, ibár mazé keéngorí dahá zaibou, yían tuñí dekí faribá. Aññí yíanottún stop dir. Yían mazé dekó na onorá, your family members. Onorá dekó na yían mazé family members added hoiyóre uiththé de, íba add ói giyé en gorédde. Tuáñttún for example aró uggwá maincóre add gorá forer. Mesalan tuáñr family t aró manúic asé, yá ekzon aró goijjé. E yíanor mazé sibiba onorá. Add another family member ziyán asé plus ibá sibibar goilé ar uggwá page kúlibo. Te añáttún ar gorá no forer hísabe de asé, aññí yíanottún submit my family members yíanoré siban diyum. Yá bekkún complete óiye, yíanottún tuáñr héçe ekkán endilla giya aibó. Yían kiyólla aiyér hoilé eçé tuñí zin zin giya diyé bekkún deháibo. Eçé kessú maincór eçé endilla complete ibá no óiye asé, lal ói táke, onorá yían, yían mazé siba maille wapes page ibát zai faribá. Endilla bout añáre zin zin maincé share gorédde asé, problem ókkol ínor mutallek video ibá aññí onorálla ainní de. Te yíala, yían mazé nise aiyóre, tuñí zodi family yíanottún add gorí faribá. Dekó na plus icon ibá mariyóre. Te yíanottún select an option asé de, yíanor mazé siba maille endilla gorí UNHCR Kuala Lumpur hoi uçíbo. Te yían sibi di, yían mazé nise aibá, yían mazé uggwá tick diba ar submit gorí diba. Ettúr óilde ham, eçé foóila foóila asé bicí duk lagibó, mogor tuñí ebbar duibar gorór hoilé tuñí asan gorí gorí faribá. Te hás gorí añár ekkán request, te onorá ze zagat asó, hé zagar mazé zin hudún no zane de manúic ókkol asé, ítararé onorá modot goró, mone hoilé ítarattún thiañ loi, kiyólla duróttun gorá bicí muckil. Uggwá maincóre goittí bout deri lage. Añárar bútore boic issá manúic endilla nombor ABC dó no siné de bicí asé. Étolla uán ekkán asan torika, tuáñr dháke ze endilla manúic ókkol asé engoilé onorá éntun zaiyóre goríba foóila sátot, ebe kessú no zanór engoilé eriya. Eçé zetará goríbo de asé, ítarattún video call or screen share gorí zana foribó, ABC r hórof túramúra siná foribó, ziyán dahái de yían sibi zana foribó. Te endilla óile mani online or mazé gorá za de, ebbe direct bútbe no óile de asé onorattún beci mani duk zaibogói, ar ze goríbo íbattún sul uddá fagi zaibi. Buijjó né? Añár video iín fosón lagér óile onora añáre subscribe gorí tákiba, ar añár Facebook page or mazé onora follow gorí tákiba. Aró onorattún endilla information ola video ókkol lager óile muntún. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.